Si i d-itteddun weltma-tneɣ Ɛelǧiya, i temnaḍt-ina n Batna. Neckeṛ mliḥ aytma-tneɣ n lǧiha-ina n Batna, Luras, i yeṭṭafaren tadwilt-agi-nni, neckeṛ mliḥ. U ncallah nessaram ɣur-sen ddeɛwa lxir. Ncallah. Teqqar weltma-tneɣ acu n ddwa i tin tḥuss deg iman-is, wten-tt s tiṭ. Wten-tt s tiṭ, tettḥewwis ɣef ddwa i yellan di tcerɛit, bac ur tettruḥ ara tidak-nni ar tḥeckulin. Anɛam. Tura, a Lḥaǧ, lɛayn, tiṭ-agi tella, axaṭer-nni yella lḥadit i d-iqqar: "العين حق". Lɛaynu, yeɛni d tidet, yeɛni yiwen ma k-yini, ilaq ad as-tiniḍ la, la keččini ulac wagi, aqcic amecṭuḥ ur t-yewwit ara, la, yettbeddil merra, merra tafeḍ ixeddem akka, ibeddel, merra ihedder, yuɣal ur ihedder ara, merra, a Lḥaǧ, yiwen twalin medden, ad yuɣal yehlek. Meɛna tella. Tella, العين حق, lɛayn, tiṭ-agi tella, yiwen ad k-iwali s leḥsed, yiwen ad k-iwali s lbeɣḍ, yiwen ad k-iwali s ccer, yiwen, kul yiwen amek, a Lḥaǧ, ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tamezwarut i d-iqqar, ilaq ini-k yiwen ma iwali yiwen ad d-yini ma ca Allah. Yeɛni wagi s lmaci'at Allah i tella ṣṣuret-agi, s lmaci'at Allah i tella lbaraka-agi, ad d-yini ma ca Allah, Allahu akbar. Tagi d tamezwarut. Tis snat, win ihelken deg wannect-agi, yella ddwa. Ddwa d Lqur'an Lkarim. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu qal: "وننزل من القرآن ما هو شفاء". Yeɛni anda qal: "ورحمة للمؤمنين". Ccfa d ddwa atan deg wawal n Ṛebbi, d Lqur'an Lkarim, d awal n Ṛebbi subḥanahu. Tamezwarut ad iɣer surat Lfalaq akked surat Nnas. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ad imseḥ s yes-sen, yeɛni gar ifassen-is, ad ijmeɛ ifassen-is, ad iɣer surat Lfalaq, surat Nnas, ad imseḥ ukli lǧetta-ines, ma yella lḥaǧa yellan sufella, ma yella hakada, ad iruḥ. Llan kra imusnawen i d-iqqaren ad iɣer cwiya, yeɛni n ladkar, ad yernu cwiya tṣurtin, ad iɣer surat Lbaqara daxel n waman, a Lḥaǧ, daxel n waman, mbeɛd aman-agi ad icucef s yes-sen. Yeɛni wagi qqaren-as liɣtisal, qqaren-as yeɛni lɣusl, walakin s waman anda yeɣra fell-asen awal n Ṛebbi subḥanahu. Acu ayɣer? Ad iɣer ayat lkursi, ad iɣer lmuɛawidatayn i d-nenna, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، surat Lfatiḥa, ad iɣer kra n ddeɛwat, u ad icucef s yes-sen, mbeɛd aman-nni ur ten-yettqir ara di tzuliɣt. Daxel tbasant. Daxel tbasant. Bac ur ten-yettḍeggir ara. Hada huwa, anda ilaq ara, anda umsen aman, ad ten-iḍeqqer anda nniḍen. Ncallah, wagi xaṭer-nni aṭas i d-yennan belli yusa-d kra n laḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iwala kra akkenni, yeɛni yesɛa ccɣel d tiṭ, yenna-yasen: "اغسلوها", yeɛni sirdem tameṭṭut-agi, ad s-iruḥ ayen i tufa. Yella laya n lkursi-agi, qqaren lɛulama, kadalik d ddwa, axaṭer-nni Abu Hurayra asmi i s-hedren fell-as, yenna-yasen, yiwen ubrid, tella taqsiṭ d tameqqrant, anda yenna-yasen ma yella yeɣra-d yiwen ayat lkursi, cciṭan ad iruḥ syenna, xaṭer cciṭan irennu-d a Lḥaǧ i temsalin-agi, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d kadalika, ma yili yiwen yesɛa, a Lḥaǧ, nniɛma, ilaq ad tt-itteffer merra merra, u ilaq ad ittzuxxu s-yes, ula Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, asmi i s-yenna i warraw-is: "Ruḥem ar Maṣer", yenna-as: "Ur keččmem ara akken ɣef tikkelt, yeɛni ur ken-taɣ ara tiṭ." Ɣef ayɣer? Xaṭer ma twalaḍ nniɛma akkagi, ad tt-id-walin akk medden, yezmer yiwen akka yewwet s tiṭ, ilaq ad ittzuxxu aṭas yiwen s nniɛma i s-d-ifka Ṛebbi, ama d dderya, ama d ṣṣeḥḥa, ama d ccbaḥa, i wakken Ṛebbi ad s-iḥerz nniɛma-yagi, ncallah. D wagi akk, yeɛni, d ddwawi i ilaq ad ixdem yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kan dqiqa, gma-tneɣ.